comfortable position, one that you can hold for a good time. Close your eyes. You'll be making a survey of the body and the mind from inside. So it's good. It's good to do that with the minimum of outside interference. There will be noises from outside, but you don't have to pay them any attention. Survey your body. Notice whether there are any patterns of tension or tightness in the body. Allow them to relax. And try to breathe in a way that doesn't build up any new tension. When we talk about the breath, when the Buddha talks about the breath, he's not talking about the air coming in and out through the nose. He's talking about the sensation of energy movement in the body. And that exists on many levels. The most obvious is the movement of energy that allows the air to come in and out of the nose, that expands the lungs, and that allows them to deflate. But there are other levels of energy as well. In fact, you can feel them anywhere in the body, anywhere where there's a nerve extends. There will be a feeling of energy. In some cases it's tight and tense, others it's wide open. You're trying to open everything up as best you can, and then allow it to stay open. Then you survey your mind. Is your mind ready to settle down? Traditionally, we have some chants that we do before the meditation. If we do that in the evening, we do the chants. One of the chants is to reflect on aging, illness, and death. So many of the things that you search for in life will end at death. But you remind yourself that the qualities you develop in your mind, they don't end at death. They go with you wherever you go. You reflect on thoughts of goodwill. Goodwill for yourself, that you desire true happiness. Goodwill for others, even people who've treated you wrongly. You don't have any issues with them. There's no need to try to get revenge, to get back at them. Just let the issue go for the time being. Because the mind needs some time to be by itself, not to carry the concerns of the world around with it. The purpose of all this thinking is to get the mind ready to settle down with the breath. And you can think about the breath as well. Remind yourself that this is the force of life. And if the force of life feels good, it's going to be good for you. Then breathe in a way that feels comfortable. And John Lee recommends starting out with some long breaths to emphasize the sensation of breathing in the body, to lift the level of your energy. Because you will be calming things down. And if the level of your energy is already low, then the more calm you get, then you get sleepy, you get drowsy. So lift the level of your energy at first. Breathe in long. Allow the out-breath to go at whatever pace it wants. And as long as this feels good, feels energized, and keep it up. When it begins to feel too much, then you can let things calm down. You can try shorter breathing, more shallow, heavier, lighter, faster, slower. Try to notice what rhythm of breathing feels best for you right now. As for any other thoughts that come into the mind, you let them go. And you don't have to chase them down. Sometimes we make the mistake of chasing them down to stop them. But when we chase them down, then they pulled us away. So you stay right here. There'll be parts of the mind that will keep on creating thoughts like this. Think of the mind as being like a committee. Lots of different people in there, lots of different opinions, lots of different agendas. You don't have to be responsible for the different members. You just choose the member that wants to stay with the breath. Hold on to that member. As for everybody else, they can chatter away, but if you don't pay them any attention, after a while they stop.
We're talking about developing the good qualities of the mind. One of the terms they use in the Buddhist teachings is perfections. But we're starting to develop perfections in an imperfect mind. So you try to perfect your powers of concentration, your powers of mindfulness. The ability to keep something in mind, like the task of staying with the breath. And as for the other imperfections of the mind, you just let them go for the time being. Work on this one. If you forget, wander off, just drop whatever thought that was. Recognize you're not here for that kind of thinking, you're here for the breath. Come back to the breath. You wander off 10 times, 100 times, keep coming back 10 times, 100 times. When you come back, reward yourself for coming back. Breathe in a way that feels really good, really satisfying. There are parts of the torso that ordinarily don't get involved in the breathing. We'll allow every part of the torso to be involved. So the whole torso gets energized. And that good energy can then spread down the legs, spread down the arms, circulate around the head. When things feel balanced, they feel good, and try to maintain them. Again, this will require reminding yourself that it is good to stay here. As there'll be one of the members of the committee, or many members of the committee, that'll say, well, now you've got some free time here. It's a good time to think about this, think about that. You have to say, no, this is not a time to be thinking about anything else. Trying to get the mind to settle down, to develop some new qualities inside, qualities of peace, qualities of calm. You want to rest, but be alert at the same time. So you've got to find that proper balance. In Thailand, they say it's like being a hunter. When the hunter goes out, he has to be very quiet so he doesn't scare off the animals. But he also has to be very alert. Otherwise, an animal can come right under his nose and he won't know. And it's a real skill, learning to be calm and alert at the same time. So for the time being, the calmness requires that you keep your awareness circulating around the body. You might experiment for a while. Once the breath feels comfortable, focus your attention down around your navel. Watch that part of the body for a while. See what kind of breathing feels good there. And if there's any tension or tightness there, allow it to relax. Once you've relaxed that spot, then move up to the solar plexus, then up to the middle of the chest, the base of the throat, the middle of the head. Then start at the back of the neck. Think of the breath entering from the back and going down through the shoulders to the arms. And then from the back of the neck, down the spine, past the tailbone, down through the legs, down to the feet. So you make a survey of the whole body, and you can go around and around and around in the body. And then try settling down in one spot. Try settling down in one spot. And think of your awareness spreading from that spot to fill the whole body. See if you can maintain that. If you find yourself drifting off, go back to the survey of the different parts until your alertness is strong enough to stay, even though you're still. Try to be aware of the whole body all at once. Like the light of a candle in an otherwise dark room. The candle's flame is in one spot, but its light fills the entire room. That's the kind of awareness you want to develop and maintain. Because it's in maintaining that things develop well in the mind. We're building what the Buddha calls a Vihara Dhamma, home for the mind.
You want to inhabit it fully. As with any home, requires that you make a few adjustments. You can move into an empty house. It's not all that appealing to stay in just an empty house. You have to furnish it. Make it the kind of place where you like to stay. You do that here with the breath. By the way you focus on the breath, the way you focus on the different parts of the body as you breathe. Learning what kind of breathing feels good when you're feeling tired, what kind of breathing feels good when you're tense, what kind of breathing feels good when you need more energy. The breath has lots of possibilities. The mind, when it settles down, has lots of possibilities as well. Most important being that it can see itself, watch itself. There's a passage where the Buddha says the mind is radiant. What he means by that is the mind can observe itself. It's not dark. It's dark when we're concerned with other things. It's like water in one of those large jars in Thailand that they use for bathing. There's a little bit of mud at the bottom of the jar, and as long as the water gets stirred up, the entire jar is going to be muddy. But if you let it grow still, then the mud settles down to the bottom and the water in the jar is clear. It's the same with the mind. When the mind is stirred up, it can't observe itself properly. When you allow it to be still like this, then even subtle things come in and you know. You can detect them. You can judge them early on, before they take over the mind. Some thoughts will be worth thinking at some time, but for the time being, you're trying to develop the skill of saying no to whatever comes up. That's not related to the breath. It's in this way that we train the mind, to give it a place to stay, to give it a home. Otherwise, it just wanders around. And you know what happens to people who wander around with no home? They're subject to the sun, the rain, the cold, the heat. They lie down to rest. They're not safe. You're giving the mind a safe place to stay, where it can settle down and know itself. As the Buddha said, it's because the mind doesn't know itself that it creates suffering. So give it a chance to be aware of itself right here, right now. And you begin to see that, yes, there are some ways of thinking, some ways of talking to yourself, some images you hold in mind, even some ways of breathing that are actually contributing to suffering, stress, a sense of burdensomeness in the present moment. And you don't have to do them that way. There are other ways of breathing, other ways of talking to yourself, other perceptions and images you hold in mind that can actually help put an end to suffering, end to stress. So what you're going to see as the mind settles down like this is really worth seeing. We're getting ourselves ready to tackle the big problem in life, which is that even though we want happiness, we want good, a sense of well-being, we do so many things that destroy our happiness and destroy our well-being. Why is that? It's because we don't know ourselves. We don't know our own mind. But when you know the mind, you begin to see, okay, this kind of action is actually counterproductive. This kind of action is actually helpful. You make those distinctions. And you don't have to go with the things that are going to cause suffering. You do have that freedom of choice.
So getting the mind still allows us to take advantage of that freedom. In a way that leads to more happiness for ourselves. And that happiness spills out, and that makes life better for other people too.การที่เราภาวนาเรียกว่าสร้างบ้านในจิตใจของเราที่ท่านเรียกว่าวิหารธรรมใจของเราถ้าไม่มีที่อยู่ที่อาศัยเหมือนคนบ้านที่ไม่มีเหมือนคนที่ไม่มีบ้าน แดดออกก็ร้อนลมพัดมาก็หนาวแล้วก็ไม่มีที่ปลอดภัยเลยจะมีทรัพย์สมบัติอะไรไม่รู้จะเก็บที่ไหนบางทีไอ้ทรัพย์สมบัติของเรามันกลายเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราคนอื่นเขาเห็นเขาจะแย่งเอาไปใจของเราที่จะมีความสุขความสบายได้ต้องมีที่อยู่ที่อาศัยเราจึงเอาลมหายใจนี่แหละเป็นที่อยู่ของเราที่นี่เราอยู่ในบ้านต้องแต่งบ้านเป็นที่สบายเราจึงจะอยู่ได้แล้วก็ต้องแต่งลมหายใจด้วย ใจของเราจึงจะยินดีที่จะอยู่จะต้องทำด้วยสมัชนะด้วยคือความรู้ตัวถ้าใจสงบเฉยๆเดี๋ยวก็หลับไปเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าก่อนที่จะภาวนาให้สำรวจดูจิตใจของเราด้วยสำรวจดูลมหายใจร่างกายของเราด้วยสำรวจดูร่างกายดูตั้งแต่หัวไปถึงเท้าว่ามันเครียดอยู่ตรงไหนมันตึงอยู่ตรงไหนแล้วก็มันคลายไปเรื่อยทั้งหายใจเข้าทั้งหายใจออกถ้าจิตใจของเรามันมีอะไรค้างอยู่เราต้องจัดการเราโกรธคนนั้นโมโหคนนี้ต้องนึกถึงว่าที่เราโกรธอยู่นั่นเรากำลังเผาใครในขณะนี้เราเผาตัวเองต้องให้เมตตาตัวเองบ้างเมตตาเราก็ต้องเมตตาเขาด้วยไม่อยากจะมีเวรมีกรรมกับใครถ้าหากว่าเรื่องโลกภายนอกนั้นมันกำลังวุ่นวายเรานึกถึงว่าเราไม่ได้ตกนรกเพราะเขาการกระทำของเขาเป็นของเขาไม่ใช่ของเราข้อที่สำคัญว่าเราทำอะไรอยู่มันคราวนั้นที่พระเจ้าเปรตที่เขาสอนเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากลางวันพระพุทธเจ้าก็ทักถามว่ามหาบพิตรทำอะไรมาพระเจ้าเปรตที่เขาสอนก็พูดตรงไปตรงมาว่าทำตามในสิ่งที่คนที่เขาบ้าอำนาจเขาทำกันอยู่ครองแผ่นดินแล้วอยากจะมีอำนาจมากเข้าพระเจ้าย้อนถามว่าสมมติว่ามีชายที่ไว้ใจได้มาจากทิศตะวันออกบอกว่ามีภูเขากำลังใหญ่เบิ่มสูงเท่ากับฟ้ากำลังเคลื่อนเข้ามาทับสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในทางของมันให้วายวาดไปหมดมีคนหนึ่งมาจากทิศใต้ก็มีภูเขาอีกลูกหนึ่งกำลังเคลื่อนมาจากทิศใต้ก็เช่นเดียวกันกำลังทับชีวิตสัตว์ทั้งหลายอีกคนหนึ่งมาจากทิศตะวันออกทิศเหนือแล้วภูเขาสีลูกกำลังเคลื่อนเข้ามาในเมื่อมีภัยใหญ่หลวงขนาดนี้เข้ามามหาบพิตรจะทำอะไรพระเจ้าเปรตที่เขาสอนบอกว่าจะทำอะไรได้ต้องปฏิบัติธรรมปฏิบัติความดีพระเจ้าจึงพูดต่อไปอีกว่าเราแจ้งให้ท่านทราบนะความแก่ความเจ็บความตายกำลังเคลื่อนเข้ามาทับชีวิตสัตว์นั่นจะทำอะไร
พระเจ้าประเสริฐที่เขาสอนก็เข้าใจจะทำอะไรได้ก็ต้องสร้างความดีสร้างปฏิบัติธรรมนี่เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความแก่ความเจ็บความตายเราจะเอาอะไรเป็นทรัพย์สมบัติของเราอะไรที่แน่นอนของเราก็มีอยู่อย่างเดียวก็การกระทำของเราการกระทำมาจากไหนก็มาจากจิตใจของเราเพราะฉะนั้นต้องอบรมจิตใจของเราให้ดีไม่ให้วันไหวไปตามเหตุการณ์ของโลกเขานี่เราต้องพิจารณาแบบนี้เพื่อจะวางสิ่งทั้งหลายที่ไม่เกี่ยวกับลมหายใจในขณะนี้ไม่เกี่ยวกับการอบรมจิตใจในขณะนี้นี่เรียกว่าสำรวจกายสำรวจใจเตรียมให้พร้อมที่จะมาดูลมหายใจเข้าออกไม่ใช่เฉพาะลมหายใจลมทุกส่วนในร่างกายของเราลมที่แล่นไปตามเส้นเลือดลมที่แล่นไปตามเส้นประสาทออกทุกขุมขนให้ทำความรู้สึกให้มันครอบกายหมดถ้าครอบกายมันรู้สึกว่ามันไม่ชัดเราจะไปสำรวจก่อนก็ได้ก็เอาความรู้สึกของเราตั้งไว้ที่สะดือบริเวณนั้นดูสักพักหนึ่งดูสิหายใจแบบไหนมันที่สบายที่นั้นถ้ามีความเครียดอยู่ตรงนั้นแล้วก็คลายไปจากนั้นก็เลื่อนขึ้นมาที่ปลายเส้นปีกลางหน้าอกข้อหอยกลางหัวที่ท้ายทอยลงไปตามบ่าตามแขนออกมือลงไปตามกระดูกสันหลังออกขาออกปลายนิ้วเท้าเป็นส่วนไปแล้วก็สำรวจหลายรอบก็ได้แล้วแต่พอเรารู้สึกว่าพร้อมที่จะพักเลือกสักจุดใดจุดหนึ่งเป็นเป้าหมายของเราแล้วก็ทำความรู้สึกของเราขยายออกจากจุดนั้นให้ครอบตัวหายใจเข้าก็รู้ทั้งตัวหายใจออกก็รู้ทั้งตัวมันเทียนที่อยู่ในห้องเปลวเทียนก็อยู่ที่จุดหนึ่งแต่ว่าแสงของเทียนมันเต็มห้องถ้ารักษาแบบนี้ได้ก็รักษาไปใจของเราจะได้กำลังร่างกายของเราจะได้กำลังถ้าว่ารู้สึกว่าง่วงเคลิ้มไปก็ไปสำรวจเป็นจุดไปจนเราพร้อมก็ต้องมีทั้งสติสัมปชัญญะและอัตตาปะกับความเพียรสติความระลึกได้แล้วก็จะอยู่กับลมหายใจไม่ได้ไปที่อื่นสัมปชัญญะก็รู้ตัวเราทำอะไรอยู่อัตตาปะก็ความเพียรทำให้มันดีนี่คุณธรรมสามอย่างนี้ทำให้สติของเราเป็นที่ตั้งที่มั่นคงใจของเราเมื่อสงบแบบนี้ได้สงบแบบรู้ตัวเราจะได้เข้าใจว่าความคิดอะไรที่พูดขึ้นมามันจะไปในทางดีถ้านำมาในทางไม่ดีเราก็รู้ได้ทันทีเลยถ้ามันไปในทางที่ไม่ดีเราก็ตัดไม่สนใจไปในทางที่ดีในระหว่างที่กำลังทำความสงบแล้วก็ตัดเหมือนกันจนกระทั่งใจของเรามันตั้งมั่นพอทำพิจารณาความคิดที่เป็นความดีมันเป็นยังไงเราจะได้ส่งเสริมจะได้รู้เรื่องจิตใจของเราทำไมมันสร้างความทุกข์จนได้คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอยู่คิดอยู่พูดอยู่ทำพูดคิดเพื่อความสุขแต่หลายครั้งมันกลับผลออกมาตรงกันข้ามมันเพราะอะไรเพราะใจไม่รู้ตัวว่ามันทำอะไรอยู่ปล่อยตามเรื่องตามราวที่นี้พอเรามีจิตใจของเรามีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีแบบนี้
เขาจะได้เปิดเผยกับเราจะได้รู้เรื่องของเขาความคิดอันใดที่จะเป็นไปเพื่อความทุกข์เราก็รู้ทันแล้วก็แก้มันได้บางครั้งเรารู้อยู่มันไม่ถูกแต่มันอดไม่ได้ตรงนี้เราต้องใช้ปัญญาชี้เหตุชี้ผลกับตัวเองว่ามันไปทำไมได้อะไรขึ้นมานี่เราจะมีอำนาจเหนือจิตใจของเราจะได้สร้างความดีไม่ได้สร้างความทุกข์ความดีนั่นแหละเป็นที่พึ่งของเราพออยู่ในโลกนี้มันโลกแห่งความอันตรายรอบด้านหมดเลยเป็นโลกแห่งมิจฉาทิฏฐิออกจากมิจฉาทิฏฐิก็มิจฉาทุกอย่างถ้ายอมไปตามเขาเราก็มิจฉาไปตามเขาด้วยเพราะฉะนั้นเรารู้จักสร้างความดีขึ้นมาในตัวของเราให้เป็นเอกเทศไม่ขึ้นกับใครไม่ขึ้นกับอะไรขึ้นกับเจตนาของเราที่มั่นคงนี่แหละวิชาของพระพุทธเจ้าเราอยู่ในโลกที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แต่เราสร้างความสมบูรณ์ขึ้นในตัวของเราเองได้อยู่ในโลกที่ไม่ปลอดภัยแต่เราสร้างความปลอดภัยขึ้นมาในตัวเราได้อยู่ในโลกที่จริงไม่ดีดีไม่จริงเราสร้างความดีจริงขึ้นมาได้ในตัวของเราเพราะใจของเราที่จริงเขามีอานุภาพเหมือนกันแต่อานุภาพของจิตส่วนมากเราก็ใช้ในทางอื่นที่เราใช้เอามาใช้ในการที่จะแก้ทุกข์เรียกว่าใช้อานุภาพจิตใจของเราให้มันถูกต้อง
We leave meditation, think thoughts of goodwill once more. Think of whatever sense of peace or well-being you felt for the past session, and dedicate it to others, either to specific people you know are suffering right now, or to all living beings in all directions. May we all find peace and well-being in our hearts. ก่อนที่จะออกจากภาวนาให้แผ่เมตตาให้นึกถึงความสงบสุขที่เราได้รับในระหว่างที่ภาวนาอยู่นี้ดูที่ให้ผู้อื่นจะอุทิศแบบเจาะจงก็ได้อุทิศแบบทั่วไปก็ได้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วโลกธาตุมีความสงบสุขทั่วหน้ากันเถิดส่วนผลบุญกุศลที่เราได้สร้างมาจะมีใครรับรู้และอนุโมทนาเรายินดียกให้เขาหมดบุญกุศลมันดีอยู่ตรงนี้ยิ่งยกให้เขาของเราก็ยิ่งมาก With that thought, you can open your eyes. Any questions? มีคำถามไหมฮะก็มีคนก็ถามทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรมใช่ไหมฮะหรือเปล่าแล้วก็บอกเขาไว้ที่ฟ้ามันสีฟ้ามันไม่ใช่เรื่องของกรรมแต่ถ้าเราสุขกับทุกข์กับเรื่องสีฟ้านั่นก็กรรมไม่ว่าอะไรเขาเขียนลงมาใส่ในคำถามใช่bodily application, and you pretty much stay under objective, to stay with the mind, stay with the breath, and then you're aware that your feeling is there, your fabrication is there, your perception is there, your consciousness is there, but you keep maintaining the objective to stay with the breath. And then when the mind finally settles down and you move down, just drop and you still keep your awareness to stay with the objective, to stay with the quiet, but still aware. And then when it goes a little bit off, you have to continue to maintain that process again until it drops again. Some people don't have a feeling of dropping, it's just that things settle down. Right, but that's when it's become easy to be in delusion concentration. That's what you got to watch out for, which is why I said if you start getting drowsy or blurry, then you start resuming the survey of the body again. In the meantime, it's also a busy process for your verbal application. Psyching yourself. Yeah, and there will come a point where you don't have to psych yourself. But as long as you do, you keep on doing it. Like, stay here, it's good to stay here. Yep, that's good. What would be your suggestion for the physical pain? Okay, the purpose of dealing with pain is not to make it go away, but just so that it doesn't have inroads on your mind. So the first thing is to see to what extent the way you're breathing is causing the pain. If the breathing is not causing the pain, then the next thing to do is try to find some sense, some part of the body that is comfortable. Focus your awareness there. And then think of that sense of good energy from that spot going through the pain.
the pain didn't happen yet. But then you ask someone, what perceptions do you have around the pain? How do you visualize the pain to yourself? What images do you have in mind? Okay, well then it's not just getting through the pain, it's also asking, how do I perceive the pain right here, right now? Why is it making inroads on my mind? You stay at house. Is it okay if I move a little bit? Sure. ในบรรดารูปเวทนา สัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ อะไรที่เราจัดการได้มากที่สุดเจ้าค่ะแล้วจัดการ สัญญาล่ะเจ้าค่ะจัดการยังไงเจ้าค่ะ คือถ้าหากว่าเราเป็นทุกข์เพราะสัญญาแล้วก็เปลี่ยนสัญญาได้ ที่พระเจ้าพระอาจารย์บอกน้องแอลว่า perception ใช่ไหม ใช่ใช่ก็บางครั้งเราจะมีความรู้สึกว่าเช่นมันมีทุกข์ที่หัวเข่ามีสัญญาว่าหัวเข่ากับทุกข์มันอันเดียวกันแต่ที่จริงมันเวทนาเป็นอย่างหนึ่งตัวหัวเข่ามันอีกอย่างหนึ่งพยายามให้มีสัญญาว่ามันเป็นคนละอย่างแต่เวลามันเกิดมันเป็นก้อนหนึ่งหรือว่ามันเกิดดับแต่มันเกิดดับพอมันเกิดมันเข้ามาหาเรามันออกเป็นหนีจากเรามีความรู้สึกว่ามีสัญญาว่ามันเข้ามาหาเราแล้วก็ทุกข์ที่ถ้าเราคิดว่ามันเกิดขึ้นมาพับมันหนีจากเราเราไม่ต้องทุกข์มันปล่อยมันไปนี่เรียกว่าเปลี่ยนสัญญา ถ้าอย่างนั้นในเรื่องของเวทนาหรือ feeling นี่ก็คือ มันก็จะเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ ก็ถ้าว่าเราปล่อยลมหายใจผ่านไปเมื่อก็หายไปก็ได้เราเปลี่ยนสัญญาเมื่อก็หายไปก็ได้แต่จุดประสงค์ของเราไม่ใช่เพื่อให้มันหายเพื่อจะมาให้จุดประสงค์ของเราคืออยากให้มันเข้ามาในจิตใจของเรา Tolerate error and just know it there. You know anything else? What's your perception around the pain? You have a perception that doesn't impose anything on the mind. Yeah, I mean, you can't make every pain go away. Yeah. Okay.